네, si작하겠습니다. Başlıyoruz. Herkes iyi akşamlar. İyi akşamlar. 네, Ben 애터미 스타마스터 준, 쪽 맵눈 올든. 여러분 반갑습니다. 오늘 일요 줌 미팅 팀 FC의 가장 중요한 시스템인 줌 미팅 시스템이 시작되었습니다. Ve TMFC'nin en önemli toplantıları sisteminden biri olan pazar toplantımıza hoş geldiniz. 여러분들 우리가 팀 FC 줌 미팅을 약 2년 동안 진행하면서 굉장히 많은 업그레이드가 진행이 되었어요. Ve TMFC'nin bu toplantılarını yapalı 2 yıl oldu. Bu 2 yıl süreci boyunca bizler çok fazla gelişme gösterdik. 그래서 이제 다시 요번 올해부터 새롭게 시행하는 게 뭐냐면, 좀 줌 미팅에 이런 시스템 프로그램을 다양화시키는 것이 우리의 목적이고, 우리가 마케팅 플랜, 그리고 성공 시스템, 그리고 제품, 오늘 ha는 이 제품 데이, 또, 라는 순서를 특별하게 마련해서 오늘 여러분들한테 알려드릴 예정입니다. Ve bu yılda yine farklı şeyler deneyerek grubumuzun toplantılarının verimli geçmesi için kazanç planları olsun veya başarının yolları olsun veya ürünlerle ilgili örnek verecek olursak bugünkü gibi sadece ürün günü gibi şeyler geliştirerek toplantılarımızı yapıyoruz. 오늘 같은 경우는 애터미 제품을 한 번이라도 써본 사람들, 그리고 애터미 제품을 궁금해하는 사람들, 애터미 제품을 다양하게 쓰는 saram들, 모든 분들 다 초대해서 제품에 대해서 제대로 알 수 있는 그런 기회를 제공할 수 있을 것 같아요. Ve bugün de atom ürününü bir kere bile kullanmış olan veya henüz deneyecek olanlar veya birçok ürünü kullansa bile ürünü öğrenmek isteyen kişilerin herkesin katılmasını sağlayabiliriz ve çevrenizde bunu öğrenmesini istediğiniz kişilerin hepsini davet edebilirsiniz. 보통 우리가 줌 미팅 하면 한 300명 정도 들어오잖아요. 오늘도 300명 이상 들어올 수 있도록 여러분들이 더 많은 초대 부탁드리겠습니다. Ve artık uzun toplantılarımız 300 kişiyi buluyor. Bugün de 300 kişiyi geçecek şekilde ekip arkadaşlarımızı ve öğrenmek isteyen herkesi davet edelim. 자, 오늘 첫 번째 순서로 우리 한국의 리더이신 이다검 샤론 노즈 마스터님의 락티움 강의가 있겠습니다. Ve bugün öncelikle Kore'deki liderlerimizden biri olan Sharon Rozemaster Idagum bizlere Lactium ürününü tanıtacak. 아, 오늘 새로 들어오신 분들을 위해 한 가지만 더 알려드리자면, 오늘, 세 가지 제품이 진행될 예정이고, 이 세 가지 제품에 대한 강의가 끝나고 나면 퀴즈가 또 있습니다. 이 퀴즈를 다 잘 푸시면 여러분들이 선물도 받아갈 수 있는 그런 기회가 생기니까 집중하셔서 오늘 노트와 펜을 들고 집중하셔서 들어주셨으면 좋겠어요. Ve bugün aramıza ilk defa katılanlar da var. Bu arkadaşlarımız için bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bugün sizlere 3 tane ürün eğitimi verilecek ve bu ürün eğitimlerinden sonra bir quizimiz var. Quizimiz bittikten sonra ürünlerle ilgili cevapları verip quiz'i kazanan kişilere hediyeler veriliyor. 자, 본격적으로 시작해 보겠습니다. 이다검 샤론 노즈 마스터님 나와주세요. Başlıyoruz. Merhaba. 화면 공유 먼저 하겠습니다. 네. Ekranlarımı paylaşarak başlıyorum. 안녕하세요. 샤론노즈 마스터 다검입니다. Merhaba, ben Sharon Rozemaster Idago. 우리가 인생의 3분의 1을 잠을 자는 데 씁니다. Bizler hayatımızın 1/3'ini uyuyarak geçiriyoruz. 그런데 주변을 보면 어제 푹 잤다고 말씀하시는 분들보다 자도 자도 피곤하다, 중간에 자꾸 깬다며 수면 부족을 호소하는 분들이 정말 많습니다. Fakat çevremizdekilere sorduğumuz zaman yeteri kadar uyusalar da uykularını alamadıklarını veya yorgun olduklarını söyleyen birçok kişi bulunmakta. 수면의 질이 중요하다는 건 우리 모두 알고 있습니다. Ve hayatımızda birçok önemli şey var. 하지만 왜 우리는 밤마다 쉽게 잠들지 못할까요? Peki bizler neden geceleri rahat uyuyamıyoruz? 우리의 일상을 둘러싸고 있는 스트레스입니다. Bizim hayatımızı etkileyen şey strestir. 미래에 대한 불안감,
매일 마주하는 가족 간의 문제와 직장 생활, Geleceğe dair kaygılarımız, ailelerimiz veya iş hayatımızla ilgili şeyler 꽉 막힌 도로 위에서의 시간과 수험생들의 시험 압박, ve günlük hayatımızdaki yoğunluklar, sınav sorumlulukları 그리고 우리 어깨를 짓누르는 수많은 책임감까지 있습니다. ve omuzlarımızda olan birçok sorumluluğumuz. 우리는 하루 종일 머릿속이 복잡한 채로 침대에 눕습니다. Ve gün boyunca kafamızda dönüp dolaşan bizi bu şekilde şeyler etkiliyor. 몸은 피곤해 죽겠는데 뇌는 이 수많은 스트레스 조각들을 맞추느라 쉴 틈이 없습니다. Hem beden olarak yorgunluktan ölürken hem de kafamızdaki bu stresten dolayı hayatımızda yaşayamıyoruz. 이런 상태가 지속되면 결국 숙면은 멀어지고 아침은 더 괴로워집니다. Ve bu tarz şeyler çoğaldıkça hem uykusuzluk problemi yaşanıyor hem de sabahı güzel bir şekilde geçiremiyoruz. 우리가 잠을 해결하려면 반드시 스트레스와 긴장을 먼저 다스려야 합니다. Eğer iyi bir uyku uyumak istiyorsak stresi ve tedirginliği üzerimizden atmamız gerekir. 그래서 애터미는 고민을 했습니다. Ve bu yüzden Atomi de burada bunu düşündü. 단순히 잠만 오게 하는 것이 아니라 우리를 잠 못 들게 하는 근본적인 긴장감을 어떻게 하면 부드럽게 풀 수 있을지, Neden sadece uyumak yerine bizleri bu şekilde rahatsız eden bu rahatsızlıklarımızı, stresimizi nasıl çözebilir diye düşündü. 하루를 잘 보내려면 아침이 좋아야 하고 아침이 좋으려면 수면의 질이 좋아야 합니다. Eğer günümüzün iyi geçmesini istiyorsak iyi bir uyku geçirmemiz, eğer iyi bir uyku geçirmek istiyorsak, sabah geçirmek istiyorsak da kaliteli bir uyku almamız gerekir. 잠은 그저 눈을 감고 쉬는 시간이 아니라 우리 몸과 Ve 뇌가 스스로 수리하고 내일을 위해 충전하는 가장 중요한 시간입니다. Ve uyuduğumuz zaman hem bizim beden olarak daha iyi dinlenmemizi hem de beynimizin aslında dinlenip şarj olmasını sağlayan bir vakittir uyku. 하지만 늘 피곤함을 안고 살아가는 현대인들에게 숙면은 말처럼 쉽지 않습니다. Fakat her gün bu tarz sorumluluklara sarılıp, yorgunluğa sarılıp çalışan kişiler için bunu söylemek kolay olmayacaktır. 우리가 깊은 잠에 빠졌을 때 뇌는 하루 종일 쌓인 찌꺼기와 독소를 깨끗하게 청소합니다. Bizler eğer derin uykuyu yaşarsak gün içerisindeki mevcut yaşadığımız olayları beyin tamamen filtreleyebilir. 치매를 예방하는 첫걸음도 바로 숙면입니다. Ve aynı şekilde bunamanın önüne geçmenin de en büyük artısı uykudan geçiyor. 잠을 푹 자야 면역 세포가 튼튼해져 외부 바이러스와 싸울 힘이 생기고 낮 동안 받은 스트레스 호르몬도 싹 가라앉습니다. Eğer derin bir uyku yaşarsak beyin daha iyi bir şekilde çalışır ve hafıza daha fazla kuvvetlenir. Hem de daha iyi bir şekilde güne başlamış oluruz. 반대로 잠을 못 자면 면역력이 뚝 떨어지고 예민해지고 심지어 식욕 조절 호르몬이 망가져 살도 더 잘 찌게 됩니다. Ve eğer iyi bir uyku geçirmezsek hem vücut olarak bağışıklıktan düşmüş oluyoruz. Hem vücut daha yorgun hissediyor ve bağışıklık düştüğü zaman da kilo problemleri olsun, farklı hassaslaşma gibi psikolojik sorunlar da ortaya çıkabiliyor. 잠의 질이 떨어지면 내 삶의 질도 함께 떨어집니다. Uykusuzluk sürecimiz arttıkça hayat kalitesizliğimiz de artar. 그래서 오늘 밤마다 뒤척이는 여러분의 수면의 질을 확 끌어올려줄 엄청난 제품을 소개해 드리려고 합니다. Bu yüzden bugün sizlere uyku kalitenizi arttıracak bir ürünle geldim. 바로 액터미 락티움입니다. Bu ise Atomi Lactium ürünüdür. 첫 번째 수면 건강 지원을 인정받은 핵심 성분은 락티움. Öncelikle uyku sağlığını destekleyen onaylı içerik Lactium'dur. 이 락티움은 우유에서 유래한 특수 펩타이드 성분입니다.
Ve laktoum ise süt proteinlerinden elde edilmiş bir içeriktir. 수면 제품을 드실 때 가장 걱정하시는 부분이 바로 내성이나 부작용일 텐데요. Ve uyku ilacı kullanıldığı zaman en büyük endişelerden bir tanesi bağımlılık yapma düşüncesidir. 이 성분은 장기간 꾸준히 섭취해도 안전하다는 점이 큰 장점이라 안심하고 드실 수 있습니다. Fakat bu ürünü sabah akşam da kullansanız uzun kullanımda herhangi bir zararı da yoktur bedene. 네, 두 번째는 보통 핵심 성분 하나에만 집중하기가 쉽습니다. Ve genelde ikinci olarak bahsedecek olursak tek bir ana ham maddeye bağlı olarak ürün yapmak kolaydır. 하지만 애터미는 수면의 질을 높이는 것부터 스트레스 완화까지 한 번에 잡을 수 있도록 네 가지 영양소를 황금 비율로 꽉 채웠습니다. Fakat Atomi ise hem uyku kalitemizi arttıracak hem de stresimizi azaltacak içeriklerle bu ürünü zenginleştirmiştir. 수면의 질을 높이는 락티움과 스트레스로 인한 긴장을 완화하는 테아닌은 물론이고 Uyku kalitemizi arttıracak olan laktium, stresimizi azaltacak tianin 여기에 신경과 근육 기능 유지에 필요한 마그네슘과 비타민 B6까지 더해 완벽한 4중 배합을 완성했습니다. ve yine sinir sistemi ve hafızayı güçlendirmek ve kasları çalıştırmak için de magnezyum ve B6 vitaminleriyle desteklenmiştir. 세 번째로는 이 제품이 정말 믿을 만한 이유는 바로 과학적인 증거가 확실하다는 점입니다. Üçüncüsü ise bu ürünü güvenle kullanabilmemizin sebeplerinden bir tanesi ise onaylanmış ve bilimsel olarak da kanıtlanmış bir içerik olmasıdır. 애터미 락티움은 단순히 몸에 좋다는 성분들을 이것저것 섞어 놓은 게 아닙니다. Ve Atomi sadece bedenimize iyi gelsin diye onu bunu diye toplayıp içeriklerle herhangi bir ürün üretmemiştir. 실제로 사람이 먹었을 때 어떤 변화가 있는지 깐깐하게 테스트를 거쳤고 Gerçek anlamda insanlar bu ürünü kullandıkları zaman faydalarını gördüler mi diye klinik testlerden geçirerek bunu denetler. 거기서 검증된 데이터를 바탕으로 성분 하나하나의 양과 조합을 아주 세밀하게 짰습니다. Ve içerisinde kullanılan diğer içeriklerin de onaylanıp onaylanmadığını detaylı bir şekilde süreci izleyerek ürettirir ürünlerini. 잠을 잘 자는데 최적화된 애터미만의 특별한 비법, 레시피가 이 한 알에 그대로 담아졌습니다. Ve hem rahat bir uyku uyurken hem de Atomi'nin bizlere vermiş olduğu bu ürünlerle bedenimize iyi bir şekilde bakım yapabiliriz. 네, 네 번째로는 주 원료뿐만 아니라 부원료도 각별히 신경을 썼습니다. Ve dördüncü olarak da sadece bilimsel belirtilmiş içeriklerle değil, daha farklı içeriklerle de yine zenginleştirilmiştir. 수면 호르몬이라 불리는 멜라토닌이 풍부한 타트 체리와 수면에 도움을 줄 수 있는 다양한 식물 추출물, 혼합물까지 아낌없이 담아냈습니다. Ve uyunduğu zaman salgılanan melatonin hormonunun salgılanması için vişne veya bitki ekstratları karışımlarıyla yapılmış bir üründür. 락티움이라는 이름은 들어보셨지만 구체적으로 어떤 성분인지 궁금하셨을 겁니다. Laktiumu kelime olarak duyduk. Peki laktiumun nereden geldiğini merak ediyoruzdur. 우유를 든든하게 마신 아기가 엄마 품에 안겨서 정말 세상 모르고 평온하게 잠든 모습을 보고 있어도 마음이 참 편안해지잖아요. Bir bebek anne sütünü aldıktan sonra dünyadaki her şeyden habersiz rahat bir uyku çeken görüntüsünü hepiniz görmüşsünüzdür. 이 제품의 핵심 성분인 락티움은 바로 거기에서 시작됐습니다. Ve bu ürünün başlangıç noktası da buradan başlamıştır.
우유를 마신 아기는 왜 이렇게 편안하게 잘 잘까요? Peki sütü içen bebek neden bu şekilde rahat uyur? 아기들이 느끼는 그 포근하고 마법 같은 편안함을 우리 어른들도 느낄 수 있게 정성껏 담아낸 성분이라고 이해하시면 됩니다. Ve laktiyumu şöyle düşünebilirsiniz. Bebeklerin nasıl ki anne sütünü içtikten sonra rahatladığı bir içerik varsa, laktiyum da yetişkinler için yapılmış bir içeriktir. 락티움은 카제인 단백질의 정수입니다. Ve kazein proteininden elde edilmiştir. 우유 단백질 중 하나인 카제인을 단순히 추출한 것이 아니라 효소를 이용해 아주 정교하게 분해하여 만든 특별한 성분입니다. Ve süt proteinlerinden biri olan kazeinin rastgele bırakılmasıyla yapılan bir şey değil, enzimatik ayrıştırmalarıyla elde edilen bir bileşendir. 우리 몸이 편안함을 느끼게 최적화된 상태로 만드는 것이죠. Ve bedenimizin rahatlamasına katkıda bulunacak bir içeriktir. 예로부터 잠이 오지 않을 때 따뜻한 우유 한 잔을 마시는 습관이 있습니다. Ve bazen uykumuzun gelmediği zaman sıcak bir süt içme gibi bir alışkanlığınız var diyelim. 우유가 심신 안정에 도움을 준다는 것은 이미 널리 알려진 전통적인 상식입니다. Ve bu ise sütün insanları rahatlatma etkisini veren geleneksel bir bilgidir. 락티움이 우리에게 얼마나 친숙하고 안전한 성분인지 확인하셨죠? Laktiyumun bedenimiz için ne kadar iyi olduğunu ve güvenli bir ürün olduğunu da teyit etmiş olduk. 이번에는 독보적인 기술력입니다. Ve bu ise dünya çapında kanıtlanmış bir ürün teknolojiyle yapılmıştır. 애터미가 선택한 원료는 급이 다릅니다. Atomi'nin seçmiş olduğu içeriğin kalitesi farklıdır. 100% 프랑스산 락티움입니다. %100 Fransa menşeli bir laktiyumdur. 애터미 락티움은 70년이 넘는 세월 동안 오직 우유 단백질 연구에만 매진해온 프랑스의 세계적인 유제품 전문 기업 잉그레디아사의 원료를 사용합니다. Ve Atomi'nin kullandığı laktiyum ise 70 yılı aşkın süredir süt proteinleriyle ilgili bu konuda uzmanlaşmış Fransız bir firma olan Ingredia tarafından üretilen laktiyumu kullanmıştır. 한 분야에서 70년을 집중했다는 것, 그것만으로도 품질에 대한 의심은 확신으로 바뀌기에 충분합니다. Ve 70 yıldır sadece süt proteini konusunda uzmanlaşmış bir firmanın bu konuda ne kadar iyi olduğunu bilebilirsiniz. 첫째는 유럽 특허를 보유하고 있습니다. Ve özellik olarak da Avrupa'dan da patent almıştır. 까다롭기로 유명한 유럽의 기준을 통과한 기술력입니다. Ve katı kurallar konusunda yüksek bir seviyede olan Avrupa'dan da kanıtlı bir belgeye sahiptir. 둘째, 미국 특허를 획득했습니다. İkincisi ABD tarafından da patent almıştır. 글로벌 시장의 중심에서도 그 가치를 인정받았습니다. Ve global merkezi bir pazar olan bir ülkede de yine kanıtlanmıştır. 셋째는 일본 특허까지 획득했습니다. Üçüncüsü ise Japonya'dan da patent sahibi olmuştur. 애터미 락티움에 들어가는 원료는 단순히 좋다고 말로만 주장하는 것이 아니라 전 세계가 인정한 기술적 근거와 특허를 가지고 있다는 사실입니다. Yani Atomi'nin kullandığı içeriklerin rastgele içerikler olmadığını, birçok içeriğin dünya çapında da kanıtlanmış yerlerden alındığını göstermiştir. 성분이 아무리 좋아도 사실 매일 챙겨 먹는 건강기능식품 오랫동안 먹어도 될까 하는 걱정 아마 마음 한켠에 다들 있으실 거예요. Ve içerik ne kadar güvenilir olursa olsun bunu her gün sürekli uzun süre şeklinde kullanabilir miyiz diye birçok kişi endişelenir. 네, 액터미 락티움은 미국 FDA에 등재된 신규 건강 성분입니다. Atomi'nin kullanmış olduğu laktiyum ise FDA'ya kayıtlı yeni besin bileşenlerinden biridir.
여기서 NDI라는 말이 조금 생소하실 텐데요. Ve alt kısımda NDI kelimesini göreceksiniz. 미국 내에서 새롭게 사용되는 건강기능식품 원료 중에서 Amerika'da ise yeni bulunan bileşenlere verilen bir isimdir. FDA가 요구하는 까다로운 원료의 안정성 및 품질 기준을 모두 충족하여 Ve FDA'nin ise bütün içeriklerin araştırılıp güvenilir kategorisine girdikten sonra belirlemesi gerekiyor ki 미국 시장 내 판매가 공식적으로 허용된 안전한 성분이라는 뜻입니다. ve bu şekilde belirlenmesi gerekiyor ki Amerika pazarında da satışa sunulabilecek güvenilir bir ürün olduğunu belirlemektir amaç. 이제 애터미 락티움이 왜 단순한 수면 보조제가 아닌지 바로 화면에 보이는 네 가지 핵심 성분의 완벽한 조화 덕분입니다. Ve neden Atamilactium'un sıradan bir ürün olmadığını bu ekranlarda görmüş olduğunuz 4 tane temel bileşenden de anlayabilirsiniz. 첫 번째 락티움은 우유 단백질에서 추출한 이 성분은 우리 수면의 질을 근본적으로 지원하는 든든한 기초가 됩니다. İlk içerik olan laktium süt proteininden kaynaklı bir bileşendir ve uyku düzenimizi sağlar. 두 번째 태아닌은 녹차에 들어있는 아미노산의 일종입니다. Tianin ise yeşil çayda bulunan doğal bir amino asit türevidir. 잠은 자고 싶은데 생각이 너무 많아서 긴장이 안 풀려요 하시는 분들 계시죠? Ve uyumak istiyorum fakat düşüncelerden dolayı uykuya dalamıyorum diyenler de olacaktır. 태아닌은 스트레스로 인한 긴장을 완화하는 데 도움을 주어 마음을 차분하게 가라앉혀 줍니다. Tianin ise stres seviyelerini azaltarak sizlerin daha parlak düşüncelere sahip olmanıza ve daha kolay bir şekilde stresinizi azaltmanıza yardımcı olur. 세 번째 마그네슘은 우리 몸의 에너지 대사뿐만 아니라 피로와 무력감을 줄이는 데 아주 중요한 역할을 합니다. Ve magnezyum ise sadece enerji vermekle kalmamakla beraber yorgunluk ve bitkinliğin de azalmasına katkıda bulunur. 마지막 네 번째 B6는 이 성분은 신경계가 정상적으로 작동하도록 돕고 체내 대사 과정에 깊이 관여합니다. Son olarak B6 vitamini ise sinir sistemlerinin işleyişine katkıda bulunan bir içeriktir. 주 원료인 락티움과 태아닌만으로도 충분히 훌륭하지만 애터미는 여기서 멈추지 않았습니다. Ve içeriğinde bulunan içeriklere baktığımız zaman laktium ve tianin bile oldukça faydalıyken bununla da sınırlı kalmamıştır Atomi. 빨간색 육각형 안에 타트 체리입니다. Kırmızı gördüğünüz beşgen içerisinde vişne bulunmakta. 이미 건강에 관심 있는 분들 사이에서는 유명합니다. Ve sağlığına dikkat edenler arasında da oldukça ünlü bir bitkidir. 식물성 멜라토닌이 풍부하다고 알려진 타트 체리를 담아 수면의 리듬을 잡는 데 도움을 줍니다. Ve melatinin üretimine katkıda bulunarak vücuda bu şekilde yardımda bulunur. 로즈마리 추출물은 특유의 은은한 향으로 마음을 진정시키는 데 도움을 줍니다. Biberiye ekstresi ise özellikle daha fazla sakinleştirici etkiye sahiptir. 식물 혼합 추출물과 타임 추출물은 자연에서 온 식물 유래 성분들을 조화롭게 배합하여 신체 긴장을 풀고 몸을 더욱 편안한 상태로 만드는 데 시너지를 줍니다. Ve bitki karışımı ekstratı ise aynı şekilde çeşitli bitkilerden elde edilerek hem vücudu rahatlatan hem de bizleri rahatlatan, sakinleştiren bir etkiye sahiptir. L-트립토판은 행복 호르몬이라 불리는 세로토닌의 원료이자 수면 호르몬인 멜라토닌 합성에 꼭 필요한 아미노산입니다. Ve L-triptofan ise yine serotonin üretimini destekleyen bir amino asit türevidir. 밤의 평화를 위해 꼭 필요한 핵심 영양소라고
할 수 있습니다. Ve bir gece kullanabileceğimiz bizlerin en iyi beslenme yardımcılarından biri olacaktır. 어떤 분들에게 이 제품을 꼭 필요한지 알아보겠습니다. Peki kimler için uygundur? 수면의 질이 떨어져 아침이 무거우신 분들, Uyuyamayıp sabah zor uyanan kişiler, 잠은 자는데 자고 일어나도 개운하지 않다면 수면의 양보다 질을 체크해야 할 때입니다. uyusa bile yeterli saatte uyusa bile uykusunu alamadan yorgun uyanan kişiler özellikle 더 편안하고 깊은 밤을 휴식을 원하시는 분들, ya da daha kaliteli derin uyku isteyen kişiler 업무나 학업으로 스트레스가 많은 직장인과 수험생들, veya yoğun tempolu çalışan kişiler veya sınav hazırlığındaki kişiler 육아 때문에 수면 패턴이 깨진 부모님들께 추천해 çocuk 주시면 됩니다. çocuk bakımından dolayı düzenli uyku uyuyamayan ebeveynlere de önerebilirsiniz. 한 박스에 총 60정이 들어 있습니다. Bir kutuda 60 adet bulunmakta. 하루에 한 번 섭취하시면 되고 알약의 크기가 크지 않아 목 넘김이 편안하게 설계되어 누구나 부담 없이 드실 수 있습니다. Ve günde bir adet alabilirsiniz. Ve kim kullanırsa kullansın herhangi bir rahatsız edici yan etkisi olmayacaktır. 하루를 활기차게 시작하는 힘은 전날 밤에 숙면에서 나옵니다. Ve genelde önemli bir günden önce o bile kullanıp sabah uyanabilirsiniz. 내가 푹 자고 일어나서 에너지가 넘쳐야 우리 사업도 더 열정적으로 할 수 있습니다. Çünkü sabahları iyi bir uyku uyanıp enerjik uyanmalıyız ki kendimize ve işimize de yardımı dokunsun. 오늘 밤부터 뒤척이지 마시고 애터미 락티움과 함께 진정한 꿀잠의 기적을 경험해 보시기 바랍니다. Ve sizlerin de sağa sola dönerek uyumaya çalışmak yerine Atomi Lactium'u kullanarak bir kere bu uyku deneyimini yaşamanızı isterim. 네, 오늘 강의 마치겠습니다. 감사합니다. Bugünkü sunumumu bitiriyorum. Teşekkür ederim. 네, 우리 이다감 샤론노즈 마스터님의 락티움 강의였습니다. 저도 이 락티움이 없으면 생활을 할 수가 없어요. İdogum Sharon Rose Master'ımızın Lactium sunumunu dinledik. Ben de Lactium olmadan yaşayamayanlardanım. 지금 한국은 새벽 2시잖아요. Şu an Kore'de gece 2. 우리가 터키 사업을 하면서 항상 잠을 못 자는데 저는 이 락티움 덕분에 터키 사업을 할 수 있습니다. Ve ben Türkiye ile çalıştığım için uykuyu düzenli uyuyamıyorum ama Lactium sayesinde daha derin uyuyorum. 잠을 짧게 자더라도 진짜 푹 잘 수 있게 도와줄 수 있는 너무너무 좋은 제품. Çok kısa süre uyusanız bile o uykuyu çok iyi almanızı sağlayan çok iyi bir ürün. 여러분들도 꼭 섭취해 보시면 좋을 것 같아요. Siz de mutlaka deneyin. 네, 다음 순서는 우리 튀르키예 리더분이 준비를 해주셨어요. Şimdi ise şimdiki sunumu ise Türkiye'deki liderlerimizden biri hazırladı. 우리 세빌 다이아몬드 마스터님의 이너 콜라겐 신제품이죠. 이너 콜라겐 강의를 들어보도록 하겠습니다. Şimdi ise Sevil Hanım'ın Inner Kolajen ürünü sunumunu dinleyeceğiz. 세빌하는 부일은 Merhabalar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben Diamond Master Sevil Duysak, Atomitim FC İzmir kurucusuyum ve sizlerle bu yolda olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Evet, 16-30 Mart tarihleri arasındaki Atomi'de meydan okuma sürecine de girdik. Ve bu süreçte yarışacak olan tüm ekip arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ve hepimize bol enerji, bol başarı gelsin diyerek sunumuma başlamak istiyorum. Ekran görüntüm geldi sanırım. Evet. Tamamdır. Evet, Atomi Inner kolajenle başlayacağız bugün. Ben Atomi Inner kolajen kullanıcılarındanım. İlk Kore'ye gittiğimizde, Kore seyahatine gittiğimizde oradan temin ederek getirdim ve başladım. Gerçekten faydasını çok gördüm.
Ve bu yüzden de Jun Bey bana bir görev verdiğinde kolajeni çok severek sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bugün sizlerle cilt sağlığının en önemli yapı taşlarından biri olan kolajeni konuşacağız. Ama sadece kolajen nedir sorusunu değil, aynı zamanda şu sorunun da cevabını arayacağız. Piyasada bu kadar kolajen ürünü varken gerçekten işe yarayan kolajeni nasıl seçebiliriz? Evet, öncelikle ben size kolajen nedir diye başlamak istiyorum. Kolajen vücudumuzdaki en temel yapısal proteindir. Ve cildimizde, saçlarımızda, tırnaklarımızda, kemiklerimizde ve vücudumuzdaki bağ dokularımızda bulunur. Aslında vücudumuzun toplam proteinin %30'unu oluşturmaktadır kolajen. Fakat önemli bir gerçek var ki 25 yaşından sonra kolajen vücudumuzda üretimini yavaşlatmaya başlar. Hatta bugünümüzde 20 yaşlara kadar inmiştir. Şimdi cildimizin yapısına gelelim. Cildimiz iki hatta birkaç tabakadan oluşmaktadır ama iki temel tabaka olarak düşünebiliriz. Üstte epidermis tabakası, altta ise dermis tabakası. Üstteki tabakamız tabii ki bizi dış etkenlerden korumaktadır. Ama içerideki dermis tabakamız cildimizin destek yapısını oluşturur, iskeletini oluşturur. Yani kolajen burada aslında iskelet görevi görmektedir ve bu bölümde bulunur. Elastin, hyaluronik asit, damarlar ve sinir uçları da vardır. Ve ilginç bir bilgi vermek istiyorum. Dermis tabakasının %90'ı kolajenden oluşur. Kolajenin ne kadar önemli olduğunu buradan da anlamış oluyoruz. Evet, neden kolajen desteği ne ihtiyaç duymaktayız? Çünkü yaş ilerledikçe vücudumuzda kolajen üretimi azalmaya başlar. Ayrıca güneş çok etki, stres çok etki, her şeyde olduğu gibi. Düzensiz beslenme, yoğun yaşam temposu, sporcular çok yoğun koşturuyor ya da yoğun çalışan kişiler. Yaş faktörü dedik. Kolajen kaybını hızlandırıyor. Araştırmalar gösteriyor ki her yıl vücudumuzdaki kolajen miktarı %1 oranında azalmaktadır. Evet, bu kolajen kimler için uygundur? Cilt kuruluğu yaşayanlar, evet, cildinde elastikiyet kaybı yaşayanlar, ince çizgileri bulundan oluşmaya başlayanlar, yoğun tempoda çalışanlar, sporcular ve güneşe çok maruz kalanlar, 20-25 yaşın üstündekiler, anti-aging destek isteyen herkese kolajen gereklidir arkadaşlar. Evet, kolajenin peki işe yarayan bir kolajeni nasıl bulabiliriz? Biz Jun Bey, Onay Gökçe Hanım bunları oturduk Kore'de düşündük. İşe yarayan kolajeni nasıl bulabiliriz diye. Evet, şimdi asıl kritik soruya geliyoruz. Bugün piyasada yüzlerce kolajen ürünü var ama gerçekten işe yarayan kolajeni nasıl seçeceğiz? Gelin buna bakalım. Molekül boyutu. Evet, kolajen seçerken en kritik faktörlerden biri molekül boyutudur. Çünkü kolajen ne kadar küçük moleküllerden oluşursa vücut onu kullanabilme potansiyeli o kadar artar. Yani burada önemli olan sadece kolajeni alıp da içmek değil. Önemli olan sadece almak değil, vücudumuzun onun ne kadar emebilmesidir. Evet, Atomi Inner Kolajen'de bu molekülleri incelemek istiyorum sizlerle beraber. Evet, Atomi Inner Kolajen emilimi yüksek balık kolajeninden oluşmaktadır. Ve 3270 miligram içerisinde günlük ihtiyacımız olan balık kolajeni bulunmaktadır. Sıvı içime hazırdır. Ve bu noktada Atomi Inner Kolajen bizim günlük ihtiyacımızı karşılar. En önemli özelliği 512 DA. İlerleyen yerlerde ben size bunu anlatacağım 512 DA'nın ne demek olduğunu.
Evet, cildimizde yaşla birlikte kolajenimiz azalır. Bu görselde de gördüğünüz üzere 20 yaş civarında cilt daha dolgun ve elastiktir. Ve 30'lu yaşlarda kolajen üretimi düşmeye başlar. 40'lı, 50'li yaşlarda yani benim gibi benim yaşım 55. Burada ise elastikiyet kaybı ve ince çizgiler ve kırışıklıklar daha belirgin olmaya başlar. Dolayısıyla bu yaşlarda çok daha fazla kolajene ihtiyaç duyarız. Biraz önceki slaytlarımda dediğim gibi her yıl %1 düştüğünde yaşla birlikte ne kadar kolajenimizin düştüğünü görüyoruz. Evet, atom inir kolajende de bunu anlatmak istiyorum. Şöyle bir şekilde anlatmak istiyorum size. Cildimizi bir yatak gibi düşünelim. Ve yatağın iskeleti kolajendir. Yani cildin sağlamlığını sağlar kolajen. Yayları ise elastindir. Burada görmüş olduğunuz yaylar elastindir. Ve cildin esneyip tekrar toparlanmasını sağlar elastin. Evet, o yatağın süngerini ise hyaluronik asit olarak düşünebiliriz. Cilde nem ve dolgunluk verir. Bu üçü birlikte çalıştığında sağlıklı ve genç bir cilde sahip oluruz. İnir kolajen cildimizin kendi kolajeni ile aynıdır. Balık pullarından oluşmuştur ve aynıdır. Peptitleri ise çok küçük parçalardan oluşur. Tanecik boyutu yaklaşık bir saç telinin çapının düşünebiliyor musunuz? Yüzde 125 binde biri kadardır. Bu küçük yapı sayesinde vücut kolajeni çok daha kolay emer ve çok daha rahat kullanır hale getirir. Çok pardon. Evet, biraz önce de söylemiştim. En güçlü özelliği inner kolajenimizin 512 DA. DA ne demek? Dalton demek. Dalton da aslında molekül ağırlığı birimidir. Kolajen molekülü ne kadar küçükse bağırsak bariyerini geçmesi o kadar kolay olur. Bu yüzden küçük molekül daha yüksek emilim, daha etkili kullanım. Şimdi vücutta nasıl emildiğini görelim isterseniz bunun. Neden küçük molekül? Kolajeni biz ağızdan almaya başlarız. Ağızdan aldıktan sonra midemize gider ve daha sonra ince bağırsaklara ulaşır. Burada molekül küçük olduğu için bu süreç çok hızlı olur. Atomide de 512 daha olduğu için bu süreç çok çok hızlı olmaktadır. Ben araştırdım arkadaşlar. Buradaki Dalton 512 Dalton'un çok üstünde başlıyor kolajenlerimiz. 1000 ile 100 bin arasında değişiyor. Atominin gerçekten 512 Dalton'u gerçekten çok küçük moleküllü olduğu için direkt ince bağırsaktan çok rahat bir şekilde emilerek geçmektedir. O yüzden Atomi Inner Kolajen 512 Dalton küçük moleküllüdür. Evet, bir tanesi günlük için, bizim günlük desteğimiz için yeterli. 3270 miligram. Günde 3000 miligramlık kolajen vücudumuz için yeterlidir. Atomide de 3270 miligram balık kolajen peptidi bulunur. Bu miktar cilt sağlığını düzenlemek amacıyla bizler için yeterli bir miktardır. Evet, inner kolajenimiz çift etkili, ikili korumalı bir kolajendir. Koruma kalkanı bulunmaktadır. Güneş ve dış etkenlerden olduğu hasarla mücadelede cildin korunmasına yardımcı olur. Ciltte nemin korunmasına katkı sağlar. Evet, biz cilt bakımlarını kullanıyoruz ama cilt bakımları ileriki yaşlarda yeterli derecede olmuyor. Bunu ağızdan kolajen şeklinde de almamız gerekiyor. Güneş gibi faktörlerden de. Evet, inner kolajenimizin çift etkili fonksiyonu bulunmaktadır. Özelliklerinden bir tanesi de cilt sağlığı için maksimum fonksiyonel içerik üretmektedir. Demiştim biraz önce 3270 miligram balık kolajeni peptidi bulunur ve bu miktar cilt sağlığını desteklemek amacıyla yeterli diye söylemiştim. Atomik kolajenimizde bu miktar bulunmaktadır. Güçlendirilmiş yardımcı bileşenler bulunur. Bu diğer kolajenleri araştırdığımda çoğunda bu yardımcı bileşenler yoktur.
Baktım arkadaşlar. Ve hyaluronik asit bulunmaktadır. Biraz önce de bahsetmiştim size. Epidermis tabakamızda, dermis tabakamızda hyaluronik asit bulunmaktadır. Atomi inner kolajenin içerisine hyaluronik asit de koymuştur. Bu bize yoğun nem desteği sağlar. Elastin bulunmaktadır. Elastin de zaten bizim cildimizde olması gereken bir madde ve bu da cilt elastikiyetinin desteğini sağlar. Aynı zamanda seramit bulunur, cilt bariyerini güçlendirir, C vitamini vardır, antioksidan koruma ve kolajen sentez desteği sağlar. Yani dermisin altındaki %90 olan kolajenimizin hemen hemen birçoğunu, hepsini Atomi Inner Kolajen bizler için düşünüp yapmıştır. Evet, yüksek emilim ve çok pratik kullanımı vardır. Sıvı form sayesinde çok çabuk kana bulaşır. Suya ihtiyaç duymayız. Günün her anında kolay tüketebiliriz. Ben diğer kolajenlerden de Türkiye'ye gelmeden önce Inner Kolajen ve Kore'den almadığım önce çok kullandım. Fakat kullanamadım. Toz halinde olanlar vardı. Suya karıştırdım, başka bir şeye karıştırdım. Ama yarısına kadar gelemedim arkadaşlar. Inner Kolajen harika. İçerisindeki biraz sonra da göstereceğim size, anlatacağım. Şeftali tadı benim en çok sevdiğim meyvedir zaten şeftali. İnanılmaz lezzetli. Evet, o yüzden çok lezzetli ve pratik. Çantamıza atıp günün her saatinde, tabii aynı saatte almamız gerekiyor. Ben genellikle akşam alıyorum. Ama gündüz alan arkadaşlarım da var kolajeni. Kimler için önerilir dedik? Evet, cildi çok kuruyan, pulanan kişiler, duştan sonra böyle cildim çok kurudu diyen kişiler, cildinde gerginlik hisseden, nem dengesine ihtiyaç duyanlar, güneş ışınları, UV ışınlarından korunmak isteyenler, cildi her zaman nemli ve pürüzsüz tutmak isteyenler, sporcular, yaşı geçmiş olanlar, aktif çalışanlar için önerilir. Evet, Güney Kore Gıda ve İlaç Dairesi onaylı çift etkili fonksiyonumuzu da burada sizlerle paylaşmak istedim. Takviye gıda olarak onaylanmıştır ve patentlidir. Ürün bilgisine geldiğimizde kutuda 14 adet bulunmaktadır. Ben şimdi elimde tutabildiğim kadar size buradan göstermek istiyorum. Ve içerisinde bir tane şişe bizim günlük ihtiyacımızı karşılar. Çok özür diliyorum. Balık kolajen peptit, doğal aroma vericiler vardır. Şeftali suyu vardır içerisinde. Ve süt içerir. Evet, burada önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Şeftali alerjisi olanlar dikkat etmelidir. Doktoruna danışmalıdır. Ürün süt içermektedir. Ve balık kolajen peptiti içerir. Şeftali suyu konsantresi, mango, limon, muz konsantresi ve C vitamini içerir. Benim bunlara alerjim yok. Bana muhteşem geliyor. Ben buzdolabına koyarak tükettiğimde harika bir lezzet, tat elde ediyorum. Evet, Eko çevre dostudur. Inner kolajen ve buradan yan tarafında küçük bir klik şeklinde ambalajının etiketinden kolayca ayırmayı sağlayan kesik bir çizgisi bulunmaktadır ve bu sayede ambalajımız geri dönüşüme uygun bir şekilde ayrıştırılır. Yani Atomi doğa dostu geri dönüştürülebilir ambalaj yaratmıştır. Çevre dostu ambalaj yaratmıştır. Bu da benim çok hassas bir noktamdır ve bu konuda Atomi'ye teşekkür ediyorum. Evet, Inner Kolajenimizin müşteri fiyatı 1499 lira 99 kuruştur. Üye fiyatı ise 1200 lira 49,99 kuruştur. Ben şunu şöyle yapıyorum. İçerisinde 14 adet bulunur. Yaklaşık bir 80-90 liraya geliyor bir tanesinin fiyatı. Ama günde bu fiyata bir kahve bile içemiyoruz. Dolayısıyla ben derim ki bu kolajeni günde bir tane mutlaka almalıyız. Evet arkadaşlar, unutmayalım ki cildimizin sağlığı dışarıdan sürdüğümüz kremlerle de elbette faydalı ama sadece bunlar yeterli değil. İçeriden de başlar ve doğru beslenme, doğru destek ve doğru ürünle, yani Atomi Inner Kolajenle yıllar boyunca sağlıklı kalabiliriz. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok Evet, sağ olun. Sevil Hanım은 harika sunumu çok teşekkür ederim. 어, 저도 목이 말라서 피부가 좀 땡기는 것 같아서 콜라겐 하나 먹고 시작하겠습니다. Ben de susadığım için şimdi bir tane kolajen içip devam edeceğim. 저도 이 콜라겐을 매일매일 먹어요. Ben de kolajeni her gün kullanıyorum. 피부가, 여러분 화장품으로 피부를 정돈하는 것도 너무너무 중요한데, 피부 속을 관리하는 게 진짜 중요하잖아요. Cildi dışarıdan evet cilt bakım ürünleriyle yapmak, desteklemek de önemli ama içeriden desteklemek de çok önemlidir. 젊어지기 위해서 먹어요. Gençleşmek için yiyin. 오늘 우리 세빌 하느께서 옷 색깔도 아주 콜라겐 색깔로 입고 나오셨고, 뒤에 콜라겐 붙여놓은 거 보이시죠? Bugün Sevil Hanım'ın hem kıyafet olarak kolajene uygun rengini bir de arkaya koyduğu kolajeni görmüşsünüzdür. 네, 멋진 강의 해주셔서 감사합니다. 모두 박수 한번 부탁드리겠습니다. Ve bu havalı sunumu için teşekkür ediyoruz. Bir alkış alalım kendisine. 네. 다음 순서로는 우리 박여원 샤론 노즈 마스터님께서 진생 강의를 해주시겠습니다. Şimdi ise Sharon Rose Master Park Yovona'nın bizlere ginseng sunumunu yapacak. 네. 마이크 켜주시고 시작해 주시면 될 것 같아요. 네, 안녕하세요. 샤론 러스마스터 원입니다. 반갑습니다. Merhabalar. Ben Sharon Rose Master Von. Memnun oldum. 자, 오늘은 한국에 전통적으로 내려온 홍삼에 대해서 강의를 해보도록 하겠습니다. Bugün sizlere Kore'nin geleneksel gıdası olan kırmızı jinsengi anlatacağım. 홍삼은 1000년이 넘는 시간 동안 한국을 대표하는 건강기능식품이었다고 합니다. Ve Hongsam aslında bizlerin Kore'nin geleneksel binlerce yıllık bilgeliğini barındıran bir sağlık hazinesi olarak adlandırdığımız üründür. 이 홍삼이 어떻게 만들어졌는지 또 그 속에서 애터미 홍삼단만의 특별함에 대해서 상세히 알아보도록 하겠습니다. Ve bu Hongsam'ın yani ginsengin yapılması aşamasında da atomi nasıl yapılıyor? Biz buna bakacağız. 애터미 홍삼단을 제조하는 홍삼단의 이제 회사 건물 모습입니다. Ve bu ise Hongsam'dan üretiminin yapıldığı fabrikanın bir fotoğrafı olarak düşünebilirsiniz. 홍삼단은 처음에는 애터미와는 별도의 홍삼 제조 회사였어요. Ve Hongsam'dan aslında normalde önceden bir ginseng üretici fabrikasıydı. 그런데 이제 100% 홍삼이라는 국내에서 첫 특허를 만들어내고 나서 한국에서 가장 인기 높은 홍삼 브랜드와 계약을 하려고 했어요. Fakat bu firma Güney Kore'de ilk kanıtlanmış bir şekilde %100 jinsengi üreten bir firma olduğu için Kore'deki en kaliteli aslında fabrika olarak düşünebilirsiniz. 하지만 그 회사에서 입점 조건으로 이 특허권을 회사가 가져가겠다고 제시를 했는데 그래서 홍삼단은 이것을 거절했다고 합니다. Fakat bu Hongsam'ı yapmak için de birçok fabrikanın başvuruda bulunması gerekiyor ama birçok yerden reddediliyorlar. 그 후에 애터미와 만나게 되었고 애터미는 이 홍삼단의 홍삼 제조 특허권을 지켜주었고 또 이렇게 전 세계적인 유통 라인까지 열어주게 되었습니다. Fakat bunların içerisinden sadece Atomi kabul gördü ve Atomi ise bununla birlikte firmanın daha da ilerlemesini sağlamak ve yayılması için ise onay gördüğü bir firma oldu. 그 결과로 홍삼단이 이렇게 여러분들과 만날 수 있게 되었답니다. Ve bu sonuç sayesinde sizler de Hongsam'dan yani ginseng ile buluşabilip bir araya gelebildiniz. 홍삼은 땅에서 자라나는 이제 식물의 뿌리로 만들었어요. Hongsam dağların üstünde, üst tepelerinde bitkilerden elde edilir. 그래서 이 홍삼은 어디에서 자라나는지가 굉장히 중요하겠죠. Ve tabii ki bu ginsenglerin de Hongsamların da nereden elde edildiği de çok önemlidir. 애터미 홍삼은 최고의 품질을 자랑하는 한국의 정말 깨끗한 지역, 금산 지역의 인삼으로 만들어집니다.
Ve Atomi ise ginsenglerin içerisinde de en kaliteli oranına sahip olanı ve Kore'nin en temiz dağlarından biri olan Kımsan bölümündeki ginsenglerden elde etmiştir. 이렇게 땅에서 수확을 갓 한 모습의 홍삼인데요. 이것을 Ve, 수삼이라고 해요. biz bunu topraktan ilk çıktığı hali ginsengin bu kısmına, bu haline susam diyoruz. 이것을 위생적인 환경에서 깨끗하게 먼저 씻어냅니다. Ve bunu önce topraktan çıktığı haliyle tertemiz yıkarlar. 그 다음에 잘 씻겨진 수삼을 사진 속에 보이는 커다란 찜기 속으로 넣습니다. Daha sonra bu şekilde fotoğrafta gördüğünüz gibi büyük bir buhar kazanının içerisine bırakılır. 이 찜통 속에서 찌고 말리고를 반복하는데요. 이렇게 홍삼이 만들어진다고 합니다. Ve bu buhar makinesinin içerisinde sürekli bir buharla pişirme ve kurutma işlemi defalarca tekrarlanıp bu hale getirilir. 인삼은 너무 훌륭하고 귀한 약재인데 수분이 많아서 잘 썩기 때문에 이것을 잘 보관하기 위해서 만들어진 가공법이라고 해요. Ve bu insam kısmı da aslında burada da ürün buharlaştırıp iyi içerikler çıktıktan sonra bunun bir de koruyucu bir ortamda bekletilmesi gerekir. 그래서 잘 만들어진 홍삼을 가공할 차례인데요. 먼저 홍삼을 분쇄해서 이것을 농축된 액상으로 추출합니다. Ve bu iyi hazırlanmış cinsengi artık işleme kısmına geldikleri zaman öncelikle bir ekstra haline getirirler. 그래서 엄청 큰 이 통 속에서 홍삼 농축액을 스프레이처럼 쫙 뿌리고 그것을 급속으로 건조를 하게 됩니다. Ve bu ginseng konsantresini bu görmüş olduğunuz kazana sprey şeklinde sıkarak aslında bunu kurutmaya başlıyorlar. 여러분들 홍삼 제품들 보시면 다들 액상으로 많이 만들어져 있는데 애터미 제품은 어떻게 분말화가 되는지 궁금하지 않으셨나요? Birçok ginseng ürünü aslında sıvı formatında olur ama Atomi'nin bunu nasıl yaptığını merak etmiyor musunuz? 이 과정으로 분말화가 된다고 합니다. Ve bu süreçle toz haline getiriliyor. 이렇게 잘게 만들어진 알갱이를 분석해 보았더니 Ve bu şekilde spreyle yapılan ginsengler bir granül haline geliyor. 100% 홍삼 분말의 3%로 겉 코팅이 만들어지고 Ve granüllerin %100 kısmının içerisinden %3'lük kısmı dışarıdaki kaplanan aslında o katman olarak düşünebilirsiniz. 또 100% 홍삼 농축액 분말로 97%의 속 내용물이 만들어집니다. Ve içerisindeki %97'lik kısmı ise %100 ginsengtir. 어떻게 이 작은 알갱이조차도 과학적으로 만들어졌을까요? Peki bu küçücük bir granülü bile nasıl bir bilimsel şekilde böyle yaptılar? 이게 홍삼단의 핵심 기술로 특허받은 기술이고요. Ve bu teknoloji ginsengin almış olduğu patent teknolojisidir. 다른 성분 첨가물 없이 100% 홍삼 농축액만으로 만든 세계적인 특허 기술입니다. Ve başka hiçbir bileşen eklenmeden sadece kırmızı ginseng konsantresini %100 granül haline getirerek dünya çapında bir teknoloji patenti almıştır. 그래서 우리는 우리 홍삼단을 100% 홍삼이라고 말할 수 있는 거예요. Bizler bu yüzden %100 kırmızı ginseng diye söyleyebiliyoruz. 이렇게 수삼을 홍삼으로 이렇게 찌고 말리고 가공을 했더니 구조가 바뀌면서 영양소 종류는 더 많아지고 흡수가 더 잘 되는 홍삼으로 변하게 된다고 합니다. Bu şekilde taze ginsengin yani susam dediğimiz taze ginsengin bu işlemlerden geçmesinden sonra kırmızı ginsenge dönüşmesiyle içeriğindeki besin miktarı daha da artar. 그 과정에서 수삼에는 없는 RG3 성분이라는 게 추가가 된다고 하는데요.
Ve bu işlemle beraber Rg3 denilen bileşen ortaya çıkar. 홍삼의 주요 성분인 진세노이드는 RG1, RB1, 그리고 RG3로 설명될 수 있습니다. Ve kırmızı cinsenklerin ana temel maddesi cinesoidlerdir. Bunlar da Rg1, Rb1 ve Rg3'tür. 그래서 RG1은 혈액순환을 돕고 기억력과 인지 기능을 높여주고 신경세포 성장을 촉진하는 역할을 한다고 해요. Rg1 cinesoidi kan dolaşımını destekler, bilişsel fonksiyonları arttırır ve sinir hücrelerinin gelişimini destekler. 그리고 RB1은 항산화 작용, 그리고 스트레스 완화, 우울증 개선에도 도움을 준다고 합니다. Ve Rb1 ise antioksidan etkiye sahip olduğu için hem stresi azaltır hem de zihinsel dengeyi korumaya yardımcı olur. 그리고 수삼에 없는 홍삼에 추가된 RG3는요, 특히 뇌기능의 집중, 그리고 암세포의 혈관 억제에도 도움을 준다고 해요. Ve taze cinsekte olmayan aslında buhar teknolojisinden sonra ortaya çıkan bu Rg3 ise kanser hücrelerinin ve yeni de damar oluşturmasını engelleyen ve buna yardımcı olan bir içerik haline dönüştüğünü gözlemlemişlerdir. 이렇게 홍삼이 체력과 두뇌를 모두 잡기 때문에 일과 공부를 모두 잘하게 해준다고 합니다. Ve bu nedenle kırmızı ginseng hem fiziksel hem de zihinsel olarak performansı dengeler. 이미지와 같이 아이들이 공부하려면 머리만 좋아야 될 게 아니라 체력도 좋아야 하죠. Fotoğrafta görünüyor ama çocukların başarılı olabilmesi için sadece zeki olmaları yetmez, sağlıklı da olmaları gerekir. 두뇌 기능과 건강 기능을 모두 향상시킬 수 있는 애터미 홍삼단이기 때문에 우리처럼 애터미 하시는 분들, 그리고 직장 다니시는 분들, 또 공부하는 학생들에게 매우 큰 도움이 될 거라고 생각합니다. Ve hem fiziksel hem de zihinsel desteğe faydası olduğu için bizim gibi iş yapan kişiler, çalışan kişiler veya normal bir şirkette çalışan kişiler, yoğun ders çalışan veya çocuklar için önerilen bir üründür. 그렇다면 이렇게 좋은 홍삼을 어떻게 골라야 할지 딱 세 가지만 기억하시면 됩니다. Peki biz ginseng almak istediğimizde neye bakarak almalıyız? 첫 번째로는 진세노이드 함량입니다. Birincisi cinesoidlerin ne kadar içerdiği. 두 번째로는 합성 첨가물이 있냐 없냐를 확인하시면 됩니다. İkincisi içerik miktarı, sentetik katkı maddesi var mı yok mu bunlar bakılmalı. 그리고 세 번째는 건강기능식품 인증을 받았는지 확인하시면 됩니다. Üçüncü olarak da bir takviye gıdası olarak kanıtlanmış mı, sertifikası var mı yok mu buna bakılmalı. 자세하게 알아보도록 하겠습니다. Şimdi temel bir bakış yapalım. 진세노사이드라는 성분은 홍삼의 가장 대표적인 성분인데요. Cinesoidler ginsenglerin en temel içi bileşenlerinden biridir. 홍삼의 품질이자 효능의 기준이 됩니다. Ve bu bir ginsengin ne kadar kaliteli olduğunu belirler. 애터미 홍삼단은 이 작은 한 포에 20mg이라는 고농축 진세노사이드를 함유하고 있는데요. Ve Atomi'nin bir şase ginsenginde gram başına 20 miligram cinesoid olduğunu söylemiştir. 실제 홍삼 네 뿌리를 섭취하는 것과 같은 양의 진세노사이드라고 합니다. Yani 4 tane kök cinsengi yemenizle bir şase Hongsam'dan, Atomi Hongsam'dan eşdeğerdir. 보통 타사 제품은 한국에서도 팔리는 제품들을 보면 보통 5mg에서 10mg 정도가 일반적이에요. Ve genelde Kore'de satılan diğer cinsenklere baktığınız zaman 5 veya 10 miligram içerisindedir. 그래서 타사 제품과 비교했을 때 거의 2배에서 4배나 높은 함량을 자랑하고 있습니다. Bu yüzden diğer kıyaslama yapacağımız ürünlerle baktığımız zaman 2-3 katı fark olduğu için bununla da gurur duyabiliriz. 그리고 많은 분들이 왜
애터미 홍삼단은 6년근 홍삼을 사용하지 않고 4년근 홍삼을 sayangsayang했나요? 라고 물어보시는 분들도 많이 있어요. Ve birçok kişi de şöyle söylüyor. Neden Atomy 6 yıllık gibi uzun yıllık ginsengler değil de 4 yıllık ginsengleri kullanıyor? 홍삼이라고 하면 무조건 6년근이 최고라고 생각하실 수 있는데요. Ve ginsengi düşündüğünüz zaman tabii ki uzun yıllıklı olduğu zaman daha iyi olduğunu düşünebilirsiniz. 과학적으로 이것을 실험을 해보았더니 우리 몸에 유익한 이 진세노이드 성분은 6년근보다 4년근에서 더 높게 나타난다고 합니다. Fakat bilimsel olarak baktığınız zaman içerisindeki besin miktarının 6 yıllık ginsengdense 4 yıllık ginsengin daha yüksek besinler içerdiği görülmüştür. 6년근의 진세노사이드 함량이 g당 5.20mg일 때 4년근은 g당 6.38mg로 훨씬 더 많았습니다. Yani 6 yıllık ginsengin içerisinde 5.20 yani 1 gramda 5.20 miligram cinesoid varken 4 yıllık olan ginsenglerin içerisinde gram başına 6.38 miligram cinesoid çıkmaktadır. 그런데 왜 더 6년근이 비싸요? 라고 물어보실 수도 있어요. Peki neden o zaman 6 yıllık ginsengler daha pahalı diye sorabilirsiniz? 6년근은 6년이나 키워야 되기 때문에 그만큼의 비용과 시간과 그런 것들을 계산해서 훨씬 더 비싸다고 합니다. Çünkü 6 yıllık cinsengi büyütmek için daha fazla zaman, emek ve maliyet olacağı için bu yüzden pahalı olduğunu düşünebilirsiniz. 그래서 애터미는 6년근을 사용할 이유가 없다. 그래서 훨씬 더 진세노이드 함량이 높은 4년근을 선택을 했습니다. Bu yüzden Atomy ise 6 yıllık bir cinsengi bu kadar kullanmaya gerek yok deyip 4 yıllık cinsengi tercih etmiştir. 그다음 확인해야 할 것은 원료 함량인데요. Bir sonraki ise sentetik katı maddesi tahmini. 실제 홍삼의 맛은 정말 써요. Gerçek ginsengin tadı acıdır. 그래서 사람들이 맛이 없으면 잘 먹지 않기 때문에 섭취 편의성을 위해서 설탕을 많이 넣습니다. Bu yüzden insanlar tüketemediği için bazı kişiler şeker katarak da kullanıyorlar. 그래서 인공 감미료 같은 불필요한 합성 첨가물이 없는지 성분표를 반드시 체크를 하셔야 해요. Bu yüzden sizler de yapay tatlandırıcı var mı yok mu diye bunları teyit etmelisiniz. 시중에 판매되고 있는 대부분의 홍삼은 100% 홍삼이 아니거나 또는 숟가락으로 떠먹어야 하는 불편함이 있거나 진득거려서 이제 포장지에 내용물이 많이 묻어 있는 등 그런 불편한 제품들이 많이 있습니다. Ve piyasadaki diğer ürünlere baktığınız zaman %100 ginseng içermeyen daha fazladır ve yapıları da genelde sıvı formunda olduğu için yapışkan ve paketine böyle yapışıp bulaşan bir yapıya sahip olur. 섭취하는데 불편함은 없는지 또 장기간 보관 시에 변질될 수 있는 제품은 아닌지 꼭 살펴보셔야 해요. Bu yüzden kullandığınız zaman daha rahat bir kullanımı var mı yok mu veya kullandığınızda sizi rahatsız eden bir şeyi var mı ürünün buna da bakmalısınız. 그리고 마지막으로 건강기능식품 인증이 있는지 꼭 확인을 하셔야 되는데요. Ve artık bunun bir sağlık gıda sertifikası olup olmadığına da bakmamız gerekiyor. 시중에 파는 이제 홍삼 주스 이런 것들은 홍삼 성분이 아주 미미하게 들어 있어도 이름에 홍삼이라는 글자를 넣을 수가 있다고 합니다. Ve piyasadaki ginseng içerikli ürünlere baktığınız zaman içerisinde küçücük bir damla bile koysalar hemen ginseng var diye belirten birçok firma var. 그래서 뒤를 꼭 확인하셔서 건강기능식품 인증이 있는지 반드시 확인을 하시기 바랍니다. Bu yüzden bu tarz ürünleri aldığınız zaman da arka kısmında etiket kısmına bakıp bu ürünün bu anlamda sertifika alıp almadığını da kontrol edin. 이 인증은 국가기관으로부터 엄격한 품질 관리 그리고 기능성 안정성을 검증받았다는 증표이기 때문에 Ve bu bizi sertifikada devlet tarafından da verilmiş bir sertifika olduğu için 포장지에 건강기능식품이라는 인증 마크가 있는지 확인하는 거는 여러분들의 이제 돈과 건강을 지켜줄 것입니다.
Ve sizler de bu ürünün onaylanıp onaylanmadığını, ürünün üzerinde takviye gıda alıp olup yazmadığını teyit edip aldığınız zaman hem sağlığınızı hem de cüzdanınızı koruyabilirsiniz. 실제로 저희 집에 있는 거를 비교를 해봤는데요. 이게 오른쪽에 있는 거는 어떤 마트를 갔더니 이제 증정으로 하나 주더라고요. Ve ben bir tane iki ürün kıyaslamasını yaptım evde. Sağdaki ürünü markette biri bana denemem için vermişti. 일단 포장지부터 비교를 해보도록 할게요. Paketinden başlıyorum kıyaslamaya. 애터미 홍삼단에는 앞면에 바로 진세노사이드 20mg이라고 표기가 되어져 있어요. Atomi'nin paketinin hemen üzerinde 20 miligramlık cinesoid içerdiği yazmakta. 오른쪽 제품에는 진세노사이드 함량이 표기되어 있지 않습니다. Sağdaki üründe ise cinesoid içeriği belirtilmemiştir. 애터미 제품은 건강기능식품이라고 표기가 되어 있는데 오른쪽 제품은 홍삼 음료라고 표기되어 있습니다. Atomi'nin ürününde takviye gıda destekli olduğu belirtilmiştir. Fakat diğer üründe ise sadece kırmızı ginseng içeceği olarak belirtilmiştir. 그래서 이게 도대체 뭐야 하고 이제 오른쪽 제품의 뒷면을 살펴보았어요. Sonra bu ne diye düşünüp arkasını çevirip okudum. 홍삼 농축액 함유가 0.15% 함유되어 있다고 합니다. Ve ginseng konsantresinin sadece %0,15 içerdiği yazıyordu. 애터미 홍삼은 100%죠. Ama Atomi'nin %100 değil mi? 그리고 여기에 정제수가 섞여져 있고요. 물 섞여져 있고, 그래서 홍삼 향료와 과당, 슈가 시럽 등까지 함유가 되어 있다고 합니다. Ve arkasına baktığım zaman çoğunluğun sudan oluştuğunu ve buna bir de ek olarak şeker şurubu veya yüksek fruktozlu mısır şerbetlerinin eklendiğini de gördüm. 이것은 홍삼에 정제수, 물을 섞다 보니 홍삼 향이 연해지잖아요. 그래서 홍삼 향료를 더 추가해서 맛을 내는 거예요. Yani aslında bir nevi onu açtığınız zaman sadece koku olarak geliyor ama cinsek olarak tadı gelmiyor. 그래서 이건 도대체 얼마에 파는 거야? 하고 제가 인터넷에 찾아봤어요. Ve internetten peki bu ne kadara satılıyor diye bir baktım. 홍삼단은 2달치가 들어있잖아요. 근데 이 제품은 한 박스에 한 달치가 들어있더라고요. Hongsamlamı biliyorsunuz 2 aylık kullanım veriyor. Fakat sağdaki ürün 1 aylık kullanımlı satılıyor. 근데 이 제품의 가격이 큰 차이가 없고 거의 같았습니다. Fakat bu iki ürünün arasında büyük bir fiyat farkı yoktu. Neredeyse eşitti. 어떻게 이게 홍삼 음료가 어떻게 이렇게 비싸게 팔릴 수가 있을까요? Ve ben böyle bir cinsek içeriği olmasına rağmen nasıl bu kadar pahalı satılabilir diye düşündüm. 어떻게 이렇게 100%의 품질 좋은 애터미 홍삼단이 저렴하게 판매를 할 수가 있을까요? Ve ya da neden Atomi bu kadar kaliteli içerik üretirken bu kadar uyguna satabiliyor? 애터미 홍삼단을 알았다면 다른 제품을 사 먹을 이유가 전혀 없습니다. Ve Atomi'nin cinsengini araştırdığınız zaman başka bir markaya dönüp araştırma veya kullanma isteği duymuyorsunuz. 간단히 정리를 해보면요. 애터미 홍삼단은 이렇게 100% 국내 유일한 애터미에서만 먹을 수 있는 100% 본말 형태의 홍삼입니다. Ve toparlayacak olursak Atomi'nin Hongsam damı %100 ginsengten oluşmuş Atomi'nin patentli bir ürünüdür ve sadece Atomi'de vardır. 이렇게 좋은 제품을 포장지에 남아있고 이렇게 먹게 되면은 비위생적이고 또 손해가 있을 수 있잖아요. 분말하기 때문에 내용물이 전혀 남아있지 않게 깔끔하게 먹을 수 있습니다. Ve özellikle içeriğine de baktığınız zaman toz formunda olduğu için kullanıldığı zaman hiçbir parçası boşa gitmeyecek şekilde kullanabilip içebiliyorsunuz. 그리고 우리는 돈을 주고 정제수와 설탕, 향료를 사 먹을 필요가 없어요. 홍삼단을 먹으면. Ve biz eğer bir ginseng yemek istiyorsak para verip ayrıyeten su, aroma veya tatlandırıcı yapay katkı maddelerini de içmek istemeyiz. 이렇게 하루 한 포로 건강하게 또 간편하게 관리할 수 있는 프리미엄 홍삼 제품이 바로 애터미 홍삼단입니다. Her gün sadece bir şase Hongsamdan ile sağlığımızı da koruyabiliriz. 홍삼단으로 모두 똑똑하고 건강한 일상을 보내시기 바랍니다. 감사합니다.
Hepinizin 홍삼단 ile sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesini isterim. Teşekkür ederim. 네, 우리 박여원 샤론 로즈 마스터님의 홍상단 강의였습니다. Ve Sharon Ozmaster Yovan Hanım'ın 홍삼단 ürününü dinledik. 여러분들 보이시나요? 100대 100, 100%, Görüyor 홍삼이 musunuz? 100% 들어있대요. 제가 강의 듣다가 %100. 봤어요. Ben sunumu dinlerken bir de kendim baktım. 여러분 감기 잘 걸리고 잘 아픈 사람들 있죠? Biliyorsunuz ki çok iyi kendine bakıp sık hastalananlar da var. 홍삼을 매일 한 포씩 한번 드셔보세요. Hepiniz her gün bir tane ginseng kullanın. 건강한 신체로서 절대 감기 안 걸리고 잘 아프지 않는 사람으로 될 거예요, 아마. Ve bağışıklığınız yükseleceği için belki de gribe hiç yakalanmayan sağlıklı bireyler olacaksınız. 네, 오늘 홍삼에 대한 너무 자세한 정보로 우리에게 유익한 정보를 주신 박유원 샤론 로즈 마스터님께 박수 한번 부탁드리겠습니다. Ginsengi detaylı bir şekilde anlatan Park Yoğun Sharon Rose Master'ımıza bir alkış alalım. 아, 오늘 여러분들께 할 얘기가 너무 많았는데 시간이 오버된 관계상 다음 주에 하겠습니다. Bugün sizlere çok şey söylemek istiyordum ama vaktimiz geçtiği için haftaya söyleyeceğim. 자, 가장 예쁜 포즈로 사진 찍고 홈페이지 놔주세요. En güzel pozlarımızla bir fotoğraf çekelim. 사진 네, 찍고 퀴즈 함께 하겠습니다. 제가 사진 찍는 동안 퀴즈를 준비하겠습니다. 다 같이 사진 Ve 찍겠습니다. quizimize geçeceğiz. 가장 아름다운 미소로 Herkes 준비해 en 주세요. güzel pozunu versin. 토미. Tommy. 자, 사진 찍고 채널에 보시면 제가 퀴즈에 참여할 수 있는 링크를 올려놨습니다. Kanala bakarsanız ben linki gönderdim. Fotoğraf çektikten sonra linke tıklayıp quiz'e katılabilirsiniz. 열심히 촬영하고 있으니까 조금만 기다려 주세요. Biraz bekleyelim. Fotoğraf çekimi yapılıyor hala. 네, 빗띠. 삐삐! 자, 채널에 올라와 있는 퀴즈 링크를 클릭해 주시고 입장해 주시면 됩니다. Şimdi quiz'e tıklayarak katılım yapabilirsiniz. 뉴스 화면 보이나요? 네. 네. Takım isimlerimizi yazmayı unutmayalım. 설정을 필기어로. Türkçe yazıyor. 저 보고 있어요. 어디 있지? 안 바로 보이는데. Türkçe 있는데? 에? 여기다. 바로 여기에요. 오케이. 아, 여기 있다. 어디요? 오케이. 여기. 다음. 자. 자, 여러분들 오늘 150명 입장하면 시작하도록 하겠습니다. 150 kişi girince başlatacağız. 오늘 세 가지 제품을 여러분들께 알려드렸는데 제품 어떠셨나요? Bugün sizlere 3 tane ürün eğitimi verdik. Nasıldı? 저는 çok 이 güzel. 라티움으로 진짜 깊은 수면을 자고요. Ben Lactium'la çok derin bir uyku uyuyabiliyorum. 이 콜라겐으로 피부 속까지 관리합니다. Ve kolajenle de cildimin derinliğine kadar içten sağlıklanıyorum. 그리고 이 진생을 통해서 면역력 관리를 해요. Ve ginsengle de bağışıklığımı güçlendiriyorum. 여러분, 애터미 제품이 오늘 들어보셔서 알겠지만 진짜 시중에 파는 일반 제품들하고는 완전히 다른 제품들이에요. Sizler de bugün dinlediniz. Atomi'nin ürünleri sıradan satılan ürünlerle farklı kalitede üretilmektedir. 저는 제가 사랑하는 모든 사람들에게 이 제품을 알려드립니다. Ben sevdiğim herkese bu ürünleri anlatıyorum. 사랑하면 사랑할수록 더 이 제품을 안내해야 돼요. Ve ne kadar severseniz o ürünlerden o kadar da rehberlik edebilirsiniz. 왜냐면 이 애터미 제품에는요, 진짜 사람을 생각했고 이 사람들이 정말 너무 좋은 제품을 사용할 수 있도록 혼이 담긴 그런 제품들이에요. Çünkü Atomi insanları daha çok düşünen ve onların daha çok faydalanmasını sağlayan bir şirkettir. 오늘 참여해 주신 모든 분들이 건강해지고 이뻐지고 그리고 건강해지고 이쁜 삶을 살아갔으면 좋겠습니다. Ve bugün bu toplantıya katılan herkesin de hem sağlığını hem de güzelleşmesini ve mutlu yaşamasını isterim.
자, 오늘 채널에 보시면 링크가 있으니까 링크를 클릭하셔서 퀴즈로 입장해 주시면 됩니다. Ve WhatsApp kanalına yüklenen linke tıklayıp quiz'e katılabilirsiniz. 이 퀴즈에 더 3등 안에 드신 분께는 우리 팀에서 리더분들이 마스크를 애터미 마스크를 배달해 드립니다. Ve ilk üçe giren kişilere ekip liderleri maske hediyesi yapmaktadır. 애터미 마스크가 또 그냥 마스크가 아니잖아요. Atomi'nin maskesi de sıradan bir maske değil biliyorsunuz ki. 여러분들이 시중에 판매하는 그런 마스크들과 완전히 비교도 안 되는 정도로 이 수분감이 좋은 그런 마스크입니다. Ve normalde kullandığınız ürünlerden çok daha iyi kalitede olan ve nemlendirmesi yoğun olan maskelerdir. 네. 자, 그리고 다음 주에는 저의 비전 강의가 있으니까 여러분들 5명씩 다 초대해서 들어오세요, 오늘. Önümüzdeki hafta vizyon sunumu olacağı için herkes 5 kişi daha davet etsin. 네. 공지 말씀을 여기서 다 드리네요. Duyurularımız buraya 자, kadardı. 10초 세고 시작하겠습니다. 10 saniye sonra başlıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başla. 제품 데이. Ürün günü. Bugün tanıtılan ürünler. Hangisi bugün tanıtılan ürün değildir? 자, 오늘 소개하지 않은 제품은 무슨 제품일까요? Bugün hangi ürünü tanıtmadık? 처음부터 강의를 보신 분들은 다 너무 쉽게 맞출 수 있는 문제죠. Sunumu baştan dinleyenler kolay bir şekilde 네, 오늘 bileceklerdir. 누가 앱솔루트 강의를 들으신 것 같아요. Birkaç kişi absolutü dinlemiş gibi. 자, 네, 베르핀 한음 1등입니다. Berfin Hanım birinci. 자, 두 번째 문제입니다. Atomi kırmızı ginseng hapının ana içeriği nedir? 자, 진생에 함유된 것은 이거 너무 쉽다, 그렇죠? Ne? 너무 쉽죠? 초콜릿. Evet, çok kolay. 네, 초콜릿. 자, 애터미 진생 제품에는 네, 거의 다 맞추셨습니다. Ve çoğunluk bildi. 진생 제품엔 진생이 들어있어야 됩니다. Ginseng ürüne ginseng girer. 자, 베르핀 한음 1등입니다. Berfin Hanım 자, birinci. 세 번째 문제. Kırmızı ginseng genellikle hangi konuda destek sağlayan bir sağlık ürünüdür? 자, 애터미 홍삼단의 주요 기능은 그렇죠? Destek sağlayan sağlık ürünü. Hangi konuda destek sağlar? 네, 살을 찌게 해준다는 키로 알마, Kilo alma, 빌트 베아즈 라마, beyazlatma. 피부를 네, 네, 거의 다 맞추셨어요. 자, Bir çoğunluk bildi. 네, 베르핀한테 계속 1등입니다. 베르핀. 빠르게 답을 해야 돼요, 여러분. 이게 Hızlı bir şekilde. 네, 속도도 Evet. 관련됩니다. Hız da çok önemli. Doğru cevaptan ziyade hızlı bir şekilde cevap vermek önemli. 네, 다음 문제. Atomi laktiğum özellikle hangi kişiler için faydalı bir üründür? 네, 락티움의 기능이 무엇일까요? Laktiğumun özelliği neydi? 이런 분들 많죠. 불 끄고 네. 누웠는데. Böyle kişiler de çok değil mi? Ürünü kapatıp böyle uzanan, lambayı kapatıp. 키로 O 알마. kadar çok ürün dedim ki. Kilo almak isteyenler. 네. 자, 오늘 문제는 너무 쉬운 것 같아요. Bugünkü sorular çok kolay gibi. 아주 근소한 점수 차이로 지금 1등, 2등, 3등이 4등 계속 이렇게 되고 있습니다. Ve 1, 2, 3 çok küçük farklarla sıralamadalar. 네. 자, 다섯 번째 문제. Kolajen vücudumuzda en çok neyle ilgilidir? 네. Bugün anlatılan kolajen. 콜라겐의 주요 기능, 그렇죠? Ne? 네. Cilt elastikiyeti. 네. 자, 베르핀 한음 1등입니다. Berfin Hanım Amca. birinci. Atomi inir kolajen hangi formda tüketilen bir üründür? 네. 애터미 콜라겐은
아까 제가 보여드렸죠? 이렇게 마셨어요. 이렇게 Az önce gösterdim değil mi içtiğimi? 마셨어요. 자, 콜라겐 너무 맛있어요, 여러분. Kolajen çok lezzetli arkadaşlar. 자, 다음 문제. 이제 마지막 Bir 문제입니다. sonraki soru. Son soru. 베르피나는 계속 1등입니다. Berfin Hanım birinci. Atom ürünlerinin temel felsefesi nedir? 다음에 제품들은 과연 어떤 제품들일까요? Nasıl ürünlerdir? 육색 피한. düşük kalite. Sınırlı satış. 자, 네. 거의 대부분 다 맞춰주셨어요. 오늘은 속도전이었던 것 Küçük 같아요. çıktı. Ve bugün hız da önemliydi. 네, 순위가 발표되겠습니다. Sıralamayı anlatıyoruz. 네. Berfin 자, Hanım birinci. 자, 여러분들 오늘 순서 다 마쳤고요. 오늘 제품데이로서 여러분들과 아주 알찬 시간을 보냈던 것 같아요. Ve bugün ürün günümüzdü ve sizlerle verimli bir saat geçirdik. 애터미 제품들 많이 많이 사용하시고 행복한 저녁 보내시면 좋을 것 같아요. Atom ürünlerini bol bol kullanıp mutlu bir akşam geçirin. 다음 주에 더 좋은 내용으로 찾아뵙겠습니다. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. 이 akşamlar herkes görüşürüz. Güle güle. görüşürüz.